Karbi Anglong News Channel kelang arado anaphanta nilihin pen adap kimi akardom nang pachir iglo kardom. Pini Karbi Anglong News Channel abirta than ponji bang nilimen sami merjilin hansepi non berta angton pen arjuponik tha. HDP bojar along arweke jang parpik penajok chiria rong kaching lokpen hem humni an kana hokdun. Borjan constituency ke parlopon HDP bojar athingno arweke the mate arweke jang lapen tumon charting ke the parpik penajok hem humni an chiria thengpi kaching lokpen ahir ingtang rak penajok hem humni saprailo. Sita kopai kemi penajok badua phanta arenga hukeso lapen ki thike jangabang jokpon chidlo pusi pherang ke atum ka humri da mahut birta ripon long. Lasi lapuson men kisung ke phoka chetong nang aporahut Karbi Anglong Autonomous Council ke Japon CEM Dr. Tuli Ramronghang lapen team Karbi Anglong pen nang langdun pen akirap nang pidunason te pusi kisung ke phove katum haladak arwadatum pen chethan pon. HDP pen Protap Ingling report Karbi Anglong News Channel. Team Karbi Anglong atum BJP aphan pe hainon nangke toike umrong so kedo a Karbi aphan ke palu aphan maputa umrong so arwadatum karju padupo. Karbi akhailake khai kang team methang along rido methang ahawar hapado. Bonta methang ahawar methang along rido pugoy phet sitame kai kemat kache songnang pen loksi dodunang bomlang. Karbi Anglong kedo a Karbi punon dimahasaw kedo a Karbi atum punon kai kemat sitame kache song pen loksi dodun nang bomlang. Lasonsi dimahasaw district along umrong so along kedo a Karbi atum pusar pisar akaya hutpensi umrong so ahawar along abangki do thaklo. Bonta bangso umrong so ahawar along kedo akarpi atumaphan ladak pendam non puabangki pudak hai hedet pen amat ason penason abidi kanglim pensi Karbi arong kedo anaphan ke tharle edje phan claim bomlo kedam tang ningkan ko anaprang sitami nep ko aphan longle ki piajok methang kedo ke thak adim anta cheterek nang koklo Lason thotsi non le thot sitami DHAC ke jatum ahin pen bidi kanglim claim ponsi new mining project upon hector parokrehini along le abangke bodolo kindong ahawar hector paroi sira circuit coal mine project upon bodolo kindong ahawar lapen nobody longkukro lapen chotolang pher ahawar along kedo kadokawe chiri surihini along le mohavir cement private limited upon pek bondedlo Bang Sojo, Kedamtang, Arunipay Inkoida Trok Sierni, KSA, Mining Area Affected People Association, Lapen Kopili Area, Mining Affected People Association, Hinpen, Chepatri Piponsi, Son Thoma Putak, Kham Kesi, Kachesongasai, Dengpon. Bang So Kachesongahut, 19 km pen, Ke Ongdung Akarbi, Arwadatum, Armu Chiteng Ponsi, Umrong Solong Kedo, District Mine and Mineral Asai Hemalong An Pale Damsi, Kachesongasai, Dengpon. Bang sohut mai pa mai phu lin sonrong hang kaning chepon atengke nilitum kelamtang 1976 aning kana hut pensi non dem keteng aphanta longle pekpon tanglo la so jok halabang so ahawar along kedo akarbi akhayatuma bangke nang cheterek nang koklo la si bang so order kipia bangke che envek nang ji kali pulote nilitum anso se kache songa sai sitame dengpon nang kok popusi ning jepon Rong asarti jelang petpen nona kimi mining nang kibiji 1270 hectare biga konwar loglete 9000 bigas la bangke non nangar juje pin pensi lapu borlo kindong tharbelang su cek su lubang sotolo kindong sorong longbang mining nangar juje pin pen DGM atumbang proposal pilo amasino la tumbangke mining e tendering lahai bang chokthai lo sameni litum ladak rong kidu tumhan bang thang konsan tawe haja tawe kipitangan ta nilitum pipiglo 1976 penan lo nilitum la nepo dem kiteng je bo phanta la phanta pilo la pe 1985 coal mining asam quarry fisipu la phanta pilo la pe ladak non dalmia kidu bom ta pilo la pe non longku project PDCL la ta pilo bon sitame dak asap su weda dim si
alang litum bangke non litum kipitangan sitame hangali tan litum longle non anta rong la kipitang longle ka kipitum arong nang litum kaduka vitum sitame puri dam bote dam lo tang tai litum thek longi same non tanang parju je pin pen puthot 9000 bigas puthot non limestone la pen coal mining ta non nang bilipo la sila bangke rong asu non litum tum ta neng punglo la pen non prang ke bang ji awi tum bang ta siksak dak ji la pen nilitum bang ke inglong asu nilitum ke sai ka chuti kipen sikereng to long li jong si avelo plotang te nilitum ke mo prang ke bang ji arni awi tum bang ke nilitum bang ke kunasi ke du por nasi sai ka chuti kipo nilitum bang ke inglong asu tum bang ke bitin ta cintur pet pelang non bang ke adak an isia bang ke kamang humi mi bang ke lalo di bahasa council taladak bang ke di bahasa disime 60 dolar dim lo sita mel 60 dolar dim boy kit sita mel lapo an mining nang kibi bang ke nilitum bang ke mang humi mi lo apen kireme mi lo nasi nilitum ka tuning ria bang ke lalo dak di bahasa council apang ta dapat siam han tuning ria lo apen state government la non itu ma chief minister Hemanto sar apang ta tuning ria lo bang Lapen Karbi Akhaya Tumapan Jongsi Kaching Hondo Pulote Karbi Anglong Arlokedo Jesimet Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang Sitami Ladak Wangvek Nangji Election Ahut Kivang Chot Abangki Chokchi Lasi Nanglitum Wangpen Ladak Affected Area Anabangki Cancel Vek Nangji Kali Pulote Kivangji Apora Huda Bangki Anso Se Katisongasai Dengji Pusi DGM Apan Pin Poralo Kipi Kapajar Damahut Aning Kipung Arwadatum Ning Jepo News Report Karbi Anglong News Channel So na lam se nele tumbang julo lambang ge di pudamelo puloten tum da komrang so ke si mining area lapen akuben dan itum karbi tum se dake kidu pinian dala sa amenda umrong so pulo ke umrong so long ke tum ke karbi tum se kidu lase nali tuma channel hoi pantanili si so channel pen kapili ya paneli tuning ati dake karbi tum 17 gorom pani ke karbi tum se majority se nili tuma longli phelang se non kidami Hemrit stan itum karbi tum se kedami la senangli tuma channel hoi pen team karbi ang long pantani la so dak benili tuning ribang la hello election would only tuliram tum dak only election ang camping cholan itum rat karbi rat dak amrong sutum kroi kre jong se karbi rat ching hon pulote nelatum karbi ang long team Pandan nilitum la so dak ban tuning ribang la hello karbi kai ban jong se ching hon pute nilitum along le pelang ke dam along bangke karbi ang long team dalang litum nang cerap tu nangi betan nilitum la so election would wang chore nilitum kroi kre election would karbi kaching hon ching chipang ke nilitum kroi kre la se nilitum lam sam pen lam dok pen akihai non karbi ang long ki bom CM ta tuliram ronghang banda tuning rilo Karbi along lega pijong na iba nang lita dai todo. Cyclone kedo koga jog daithor area alom hemrit kana hok don rinti. Pini aruni phai inkoira nar kep ding kansuri hinira inkora player ni lakha inkoira trok dua barguri MSC constituency angkang daithor area alom cyclone mate to montar ting ke the parpika jok penang an hemrit kana hokdun cyclone mate to montar ting arve ke the parpika jok daithor area alom penang an hemrit kana hokdun rinti lapen arve ke the hectic pena jok rong te ke hemari rong hang arong arwadatum Ladak daithor along ration card nang ki berdun athum puthot hem ka chedam ahud dolong ka we penajok kiram kisung ke phonang kipi kithi sarphi sarphu penching lok penang anatum kisung chetong nang lo lapen cyclone mati tumon charting ke thepar pikajok daithor area lom penang ana hemarit kana hokdun ringti birta tokbom ahudan ke hemrit kana hokdun arong athumamen lake hanbuka lang tukterang ang jokhan se laparong thom ansi birta tokbom ahud anke long ponchotla lapen rong teke hemari rong hang arong kedawa towar rong teke aroi alongke kalwar kaswe anle don chota chokjia podloputa em richard tokpia phan rong teke hemari rong hang arong arwada tum chuning ripo lapen hemrit kana hokdun ring kia tuma hem prabjin pen nang rap asonte mesenji puta chuning ripon ringti Dua Barguri pen Edverson Crow report Karbi Anglong News Channel Kita matuwar lo hemari ronghang lapen burang ti lapen jaliram teron narong kita matuwar lo
kedam tang aning kan ben dak de long dolo te bon si man me non bang kopi ko sono ne sarkar tong kelang pangkre we pena jo ini masih pinang kasik sak dolo lasi rong tiga ratum chuning rilo school ke dono somar la pen rong chong da tuman da me kisung duk thek long lo yo lang ke hadun e ke pinang duk do rinti lo lasi la sonak thak se lang ke hadun e pinang nang duk dolo yo lasi kenang sot ka chuning rilam theke la poin lo rong tiga ratum haning jin sura sarkar tumlang asonte meseni busi li rong tiga rat hoi ben ka chuning rilam thela henai lang ke hadun e tum sai de lo yo Patumi pen sang jor pon no la si la bang so sang dei thorlem society long la bang so sang ka chi en dun ji khat pinian bang ke la bang so sang kar ki to tum an adon tin sa me ki pi ki chi sa me per en ang ji punili tum ki tun pen a jok to war ke he no pen a jok lang la ka to ka ve ki the ni tum ki hat ki sung si ki polo la si sar phan sta me recharge sar phan ta mi chuning ri lo la bang so to war a phan ni tum ang deng tin na sta me mi sena ta mi sta me tum han por si sinang ki ton pi pen nili to phan joy ke pen ang ki rabi phan si chuning ri lo la pen school ki ton student tum an ta me ko an lo ni pini a ki sung ki phona alang li tum bi heka mo mar ta me la bang so rv ki char si lang ki the ki hadun e pen a jok theng pum ka chi ton pen ka ti roi si nang halo la si la bang so ki sung men ki jok ki phan de lo ma bang nili to ma phan nang ki pi ye phan si sar phan ta me chuning ri lo Langpher constituency angkang ke parlopon megbi athoyalong SDB hemaiti mungalong si rong trok arong lapen rong asaratum cheron sarpen mai ingni ponlo Patumi aru achiklo kedam tang niphai inkoi ra trok ningkan suri hinira inkora phi asengkan dipu LA ke parlopon Langpher constituency megbi athoy rong arat lapen rong asaratum penta ke claim kedam ponalong ning isi petpen cheron sarpensi sarkari kambura SDB hemaiti mung dodun popusi pachini pon Lapen alang lilong si kenang sodoan documents pencenglok ajada saile do pusitame alang lilong humridam ik popusi rong asor lapen rong arada tumpen pherang ke thaino birta nang pachini dun Megbi athoy angkang kedo la rong trok arong arada tumpen kachingwai pon mate kachopha pon aluhi kachetong dun Megbi athoy mujadar khor sing terang lapen Megbi athoy president Sam Ingti lapen secretary Sarthe Singh be alangli tumpen ta labangso kachingwai amayelong chetong dun Lapen Megbi athoy rong trok arat rong asar kachingwai pon amayelong arong amen lahilo isi hirim sitimung hini asotrong phar kethom maikramsa phli sarkiri ingti pho sarthe ingti lapen trok londok inghi lahinlo rong trok arong amen labangso amayelong kadukawe bang pharuhini anbak amuluk chetong dunsi mesen pen maita pajutpon volong komaji pen ren sing killing report Karbiang Long News Channel tum kita me asarong tharong dan kita me ladak ni biat hoy la mai tumu akisa malong si du ni biatu la non las eragong apang ke eragong si du dun bom si ta me non ki wang ji an na bang la pen no semar akai si ta me dak ni biat hoy long si pachi yok ni biat ni lim ke chinu kan la semua dokumen asal si ta me sop ni biat hoy si du la pen la SGB laso ini INOC naing kita niltum daksi nang endo masih lanom niltum ke lanom ini penang para ke lamek dia hasi ciok bentar lande lah ini ladak mai tumung orang long kisam polam kalau kau ini tempat kau penda halang hop dak kisam si dan mau perempuan sedang di dasar kisam lang ini tempat dak si dinji apa kaprek kisam ke ini tempat duduk jadi lah non mai tumung kisam lang si ini tempat duduk di pansing le dak kantong
Nilai tak jauh hidup sekarang kira akan murah lo, hidup mensing ti lo, nilai tum joko hemat tum orang si ini biar thai lo, biar thai lo nilai tum ke bau dudung gat lo, lam, nilai lam thai ke kangpan lah. ตอบนี่ดักที่ว่าสิใส่ประตูคนเป็นอบางitu abang la non ri ngori abang tin tu sobo pula sampai la non bang ke ni tum rong sa pen antam ni tum abang ni tu arong tin ni tum cedam lo sampai la super si la cedam pen tamai cekroi ke pena jok la terang so pe cekroi ke jok sin tum la non ta mu ja ta aphan anta chai na kok lo si ana ko mu ya tum pu kang lo si apa nol ni tarik si la tum cipatu buku si alang itu utekang ni pen dak cekroi Loh, tak. Lindong hero. Limen ke berdiri. Na nili ta dang na nili kisam ko long. Kini mai gitu long na itu ke. Nili ta na nili so kan lamura. Apan nili kan sam. Pensi nili ta alang ni long. Kini ke. Kacedon dulu so sini. Ini nele dak ai kan sarong kan cin sarong sarong nang dulu por dat kan itu kan dak apa dai kan tak get hasi do bom lo nasin nang kan get hasi do dun bom pok ya sin mak Pinya berta ke lapo ansi kang ton pon iklo do me thak me